Kukhangeleka ngathi abatyholwa kumba we-VBS basengxakini enkulu kakhulu njengoko beza kongezelwa amanye amatyala kwaye kulindeleke ukuba kubanjwe abanye abarhanelwa kweli tyala. Based on the new information or additional information to our disposal, additional counts are going to be added, and that's why the indictment is going to be amended. Yeah, and just in respect of the disclosure, our intention is to disclose the docket still in this year. We're not going to wait until next year to disclose it. Abatyholwa abasixhenxe baye bafumana ibheyili ye-10,000 umntu emnye kwezi nyanga zintathu zidlulileyo. Bayakholelwa ukuba banobungqina obuqinileyo oku kuza emva kokuba owayesakuba yintloko yezezimali e-VBS uPhilip Truter evumile ukuba lingqina kweli tyala noza kuchaza zonke izenzo ezigwenxa ezazisenzeka kule bhanka ye-VBS. Eli tyala liza kuphinda lichophe ngomhla wama-26 kuJanuwari kulo nyaka uzayo.